Y Sgarff gan Jill Jones. Hwyrach eich bod ar farn bod y sgarff yn destun rhyfedd i erthygl ar gyfer rhifyn yr haf o'r Wawr. Ond da chi, peidiwch â meddwl bod cyfnod y dilledyn hwn ar ben am eleni a'i rhoi nhw i gyd i gadw tan y gaeaf. Mae sgarff i gael ar gyfer pob tymor a phob achlysur. Mae mwy nag un pwrpas i'r atgolyn hwn. Nid dilledyn i'ch cadw'n gynnes yn unig ohono. Yn ôl y geiriadur, ystyr y gair sgarff ydy darn o ddefnydd i'w wisgo o gwmpas y gwddw, y pen a'r ysgwyddau. Caiff ei wisgo am nifer o resymau, er enghraifft, i'ch cadw rhag llosgi yn yr haul, am resymau hylendid neu lanweithdra, er mwyn dilyn ffasiwn, am resymau crefyddol, i ddangos cefnogaeth neu ymlyniad i dîm chwaraeon neu berthynas ag ysgol neu goleg ac wrth gwrs i'ch cadw'n gynnes. Mae hanes hir iawn i'r darn bach hwn o ddefnydd. Mae'n debyg bod y frenhines Nefertiti yn yr Aifft yn gwisgo math o sgarff am ei phen mor bell yn ôl â 1350 cyn Crist. Yn yr ail ganrif ar bymtheg yn Croatia, roedd yn arferiad gan filwyr wisgo sgarff. Daw'r gair cravat o'r Ffrangeg cravate, sef Croat. Gwisgai milwyr Napoleon sgarff wrth fynd i ryfel, ac yn ôl sôn roedd y sgwariau sidan Hermes yn seiliedig ar y sgarffiau hyn. Heddiw, gellir cael sgarffiau o bob lliw a llun, o'r snwd i'r bandana i'r cwfl. Maen nhw'n atgolion ffasiwn i ddynion a merched ac mae gwahanol fathau yn cyfleu gwahanol ddelweddau. Fel arfer, byddwn yn meddwl am weithwyr yn gwisgo mwffler wlân. Daw geiriau cân yr Hennes Eis i gof. Ffarwel i fois y lofa, y mwfflet ac y dôl. Mae stôl ffwr ar y llaw arall yn awgrymu crandrwydd, a boa plu yn creu ddelwedd mwy risky. Mae merched Mwslemiaid yn gwisgo hijab a Sikhiaid yn gwisgo tyrban am resymau crefyddol. Mae siôl yn ein atgoffa o'r fam Gymreig yn magu ei phlentyn a gwragedd Affrica'n cario'u plant ar eu cefnau. Ac anghofiwn ni byth y llun eiconig o Siân Owen, Tyn y Fawnog yn ei siôl paisley. Daw darluniau o enwogion eraill i'r meddwl hefyd fel Grace Kelly a'r diwedd Frenhines Elizabeth yn gwisgo sgarffiau sidan, ac yna Tom Baker yn chwarae rhan Doctor Who yn ei sgarff streipiog. Gall sgarff newid gwisg yn gyfan gwbl. Mae fflach o liw yn gallu codi calon a sionci gwisg swper a diflas. Gall dynnu elfennau amrywiol gwisg at ei gilydd a gall sgarff mewn lliw sy'n gweddu i lliw ein croen eich galluogi i wisgo dillad o liw sydd ddim yn eich siwtio cystal. Ffasiwn diweddar ydy clymu sgarff sidan at eich bag llaw. Mae sgarff yn gallu bod yn handi iawn min nos yn yr haf pan fydd hi'n dechrau oeri, ac mae'n cymryd llawer llai o le yn eich bag na'i chardigan. Mae sgarff yn ffitio pawb, y tew a'r tenau, y byr a'r tal, pob un ohonom. Felly da chi, Peidiwch â rhoi eich sgarffiau i gadw. Bydd Merched y Wawr yn dal i'w gwerthu yn y Sioe Frenhinol ac yn yr Eisteddfod Genedlaethol, a hynny am brisiau rhesymol iawn. Dyma gyfle gwych i wedd newid eich cwpwrdd dillad am y nesaf peth i ddim.